Get ready to feel the magic of music like never before. Get ready to be mesmerized by his soulful voice. Get ready to witness magical foot-tapping entertainment. A man who will set ablaze thousands of hearts by his voice. Finalist of Saregamapa Challenge 2005. With musical journey of more than 2,000 shows. Are you ready to get musically enchanted? Please welcome the mesmerizing voice. Bhumik Shah.
Juma, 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 Ju